Seguimos matinal de Chilevisión, ya tenemos a Felipe listo con el doctor Walter Avdalov, que es neurólogo, hablando de los ronquidos y de las consecuencias de dejar pasar, Carola, el tema del ronquido, porque dice, yo ronco pero no pasa nada. Oye, y veíamos no solamente esta maquinita que ayuda a los roncadores, sino que también el doctor nos quería mostrar otro tipo de aparatos que también puede ser la alternativa en vez de esta maquinita. Mira, para las personas que son roncadoras no tan grave, existe la placa dental. Esta placa permite a la mandíbula desplazarse y la lengua, con lo cual disminuyen los ronquidos. Pero perdón, esa placa no es la misma que te hacen los dentistas para Para bruxismo. nada. La del bruxismo aumenta los ronquidos. ¡No! Pero perdón, o sea, elimina una cosa, pero potencia otra. Esta placa es especial solamente para los roncadores. Solamente para los roncadores. Es una placa que se adapta, se mete en agua caliente y se moldea al contorno. ¿Y eso la venden como OTC, la venden en la farmacia o es un experto? También un experto la tiene. ¿Pero se abre o no? Sí, sí, pues se abre. tiene arriba y abajo. Es que pensé que era junta. Pero no se manda a hacer para que la gente que no está viendo sepa. Se puede comprar en un lugar de especialista y dice puch. Sí. Sí, y se moldea. No. Y se mueve. Y se moldea. Se moldea, sí. Es para avanzar los retratos. Está roncando muy fuerte que lo usó, parece. Ahí, lo apretó mucho. Sí, no, está bien. Bueno, esa plaquita usted la recomienda para la gente que ronca como despacio. Perdón, ahí está. Ya. Ahí está la parte de abajo. Ya. Y esta La otra parte. está la parte de arriba. Sí. Eso ronquido leve. Perfecto. Y cuando más extremo tenemos a Felipe ya listo. Felipe, Me estoy ahogando. Pero Felipe siente mucho aire, doctor. Es así la sensación que... ¿Cómo Sí, funciona? explíquenos. Bueno, esto inyecta aire. Primera cosa, tiene que pasar por un proceso de adaptación. Esto que hemos hecho ahora es absolutamente no conveniente de llegar y ponerle a una persona el aparato así. Ya, perfecto. Sino que tiene que pasar por un proceso. Nunca es bueno poner el aparato así de una. No, Claro. Felipe, concéntrese, por favor. Te estoy bajando la cantidad de aire. ¿Sientes menos aire? Y esto lo que hace, doctor, es ir constantemente entregando aire para que la persona, cuando le falta, viene el... Mira, cuando la persona ronca y hace la apnea, este aparato tiene dentro un sensor que detecta el ronquido. Ya. Entonces ahí aumenta la presión y disminuye y desbloquea la vía aérea. O sea, nuevamente vuelve a abrir el tubo respiratorio. Hay mucha Tengo gente una que está pregunta. preguntando. Sí, Karina, es que están empezando a llegar Sí, voy a preguntas a buscar través de mi los teléfono. Twitter. Por ejemplo, Carola Matamala dice, mi hijo de 6 años ronca muy fuerte. ¿Es común en los niños también? Sí, en los niños es común, pero por otros motivos. Habitualmente se trata de amígdalas grandes y eso tiene que verlo con un otorrino porque muchas veces operando de las amígdalas se va a lograr un buen resultado. Sí. Pregunta a la gente que por favor explique por qué se producen los ronquidos, cómo detenerlo y qué es bueno cuando uno no tiene quizás la capacidad y el acceso a este tipo de máquinas. ¿Qué más se puede hacer? Los ronquidos son causados, como ya dije, por una situación anatómica de la lengua y de la úvula. Ahora, las medidas generales como son bajar de peso, no fumar, no tomar en la noche, son medidas que van a ayudar mucho a disminuir los ronquidos. Si una persona baja una cantidad de kilos, también muchas veces dejan de roncar. Sí, le quiero preguntar a usted sobre el tema de la almohada, doctor. Yo tengo entendido que si la almohada es muy alta, uno puede roncar más. No sé si son mitos, a lo mejor usted nos puede ayudar con eso. Bueno, hay algunas almohadas que ayudan un poco, en la cual producen una extensión de la cabeza. Pero veamos, por ejemplo, Felipe, que está con la cabeza, yo la veo un poquito inclinada hacia arriba. ¿Está bien o una almohada muy grande? Doctor, acérquese nomás y toquetela si quiere. Para que vea, es muy dura, tiene que ser más blandita. ¿Cómo es eso? Esa almohada está bien, pero para los roncadores existe además y venden en las tiendas de medicina unas almohadas que se apoyan sobre la nuca y queda la cabeza un poco extendida. Pero uno tiene que dormir para arriba. Eso, que la cabeza quede alineada. Ahora, el ideal, otra de las recomendaciones muy simple es la siguiente. El ideal para el roncador es no dormir de espalda. ¿Cómo se hace que no duerma de espalda? Se toma una pelota de tenis o 2 pelotas de golf y se mete dentro de un calcetín. Se lo pega en la espalda, entre los omóplatos, y eso es muy molesto. Pero por supuesto que lo va a hacer, pues entonces se va a dar vuelta. Va a tender en la noche, porque al comienzo todos parten durmiendo de lado. Claro. Pero en la noche terminan durmiendo de espalda. ¿Y se pega con qué? ¿Con una cinta adhesiva? No se pega con un velcro.
Oiga, ¿no será Aquí. bueno de repente para los roncadores pijama. el dormir Al como pijama. con una almohada? ¿Así? Así, para sentir que están al ladito. No, eso no. Un poquito Eso no. extraño el... Eso es Un poquito extraño eso el es de otro ejemplo, pero especialista, igual. dice. Claro. Doctor Pérez, y la almohada como esta, como está Felipe ahora. ¿Está bien? Está bien, Normal, como está duerme bien, uno. está bien, está bien. Ya. Está Ya, bien ahí. entonces la gente tiene que dormir, buen consejo todo esto, ¿lo puede repetir? El de las pelotitas de ping-pong. Acá, entre los omóplatos. Pero dice que se pegan con velcro ¿Ah? al pijama. Eso es muy incómodo. Pero lógico que es Claro, voy a incómodo, hacer porque las así. personas Uy, voy a quedar... comienzan, ¡Oh, me molesta! comienzan a dormir de lado, pero a medianoche se dan vuelta de espalda. Y Pero, esa es la ojo. hora en que te despiertan. A mí me ha pasado estar durmiendo ¿Y? y que está de lado igual ronca. Bueno, ese ya es un caso que va a tener que hacer algo más. Cambiar nomás. Un caso clínico. Cambiarlo. Voy a tener que nomás. cambiarlo nomás. Es el estrés. Pero es verdad que cuando, en el caso particular de alguien, por ejemplo, yo durante la noche tengo la aplicación que le voy a reiterar, se llama Smart Alarm. Sí. Yo lo escribí Ahora, de hecho en mi Twitter. ¿ah? yo Por si grabo acaso. solamente, juego unos ronquidos breves cuando me estoy quedando dormido. ¿Eso también es peligroso? No, no. Ahora, la otra, Cuando cosa estoy para que, arriba. la otra cosa que es muy importante, los ronquidos se incrementan cuando la persona está muy cansada o está muy estresada. Se va de vacaciones, está en el Caribe, Guata al Sol, los ronquidos tienden a disminuir. Doctor, tenemos muchas preguntas.